Hola, hoy haremos una meditación para sanar la herida materna desde la injusticia. La madre y nuestra relación con ella desde nuestra infancia es importante y estamos conectados con ella. Si la relación que llevamos con ella no fue sana, si fue una madre autoritaria, rígida, estricta, exigente, insensible, dura, inflexible, difícil de complacer, perfeccionista, intolerante, severa. Recuerda que no se trata de juzgar, sino de sanar esta relación. A continuación, colócate en una posición cómoda. Empieza a respirar, inspirar y aspirar lentamente. Cierra los ojos. Siente cómo el aire entra en tu cuerpo y te armoniza. Sientes serenidad y paz con cada respiración. Siente cómo tu cuerpo se llena de luz blanca de relajación. Visualiza que se van las tensiones a medida que te vas relajando. Deja ir todas las preocupaciones. Siente tu cuerpo relajado, los pensamientos déjalos que se vayan. Visualiza un cordón de luz que te conecta con tu alma. Ahora concéntrate. Visualiza un cuarto blanco, tranquilo, respira, relájate. Ahora ves a una persona acercándose. Visualiza a tu madre, ya sea que se encuentre en esta vida o no. Visualízala joven, bella, radiante. Visualiza que la tienes enfrente. Comprendes que has tenido una relación difícil con ella, pero ahora deseas sanar tu relación con tu madre. Visualiza a tu madre y a ti dentro de una llama violeta. Repite mentalmente: gracias, Madre, por darme la vida. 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 Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Gracias por ser mi madre. Gracias por ser mi madre. Gracias por ser mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Ahora visualiza cómo ha sido la relación con tu madre. Desde la injusticia, favoritismo, dureza, exigencia, perfeccionismo, rigidez. Visualiza una llama violeta nuevamente. Respira y conecta con estas sensaciones. Visualiza esta herida materna que te conecta con tu madre. Visualiza la herida de injusticia. Esta herida te une con tu madre. Llama violeta, llama violeta,
llama Violeta. Observa a tu madre. Dirígete a ella y repite en tu mente: te pido perdón por juzgarte. Te pido perdón por juzgarte. Te pido perdón por juzgarte. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por criticarte. Te pido perdón por criticarte. Te pido perdón por criticarte. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por mi agresividad. Te pido perdón por mi agresividad. Te pido perdón por mi agresividad. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por mi ira. Te pido perdón por mi ira. Te pido perdón por mi ira. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por culparte. Te pido perdón por culparte. Te pido perdón por culparte. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por odiarte. Te pido perdón por odiarte. Te pido perdón por odiarte. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por mi resentimiento. Te pido perdón por mi resentimiento. Te pido perdón por mi resentimiento. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por mis expectativas. Te pido perdón por mis expectativas. Te pido perdón por mis expectativas. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por mi exigencia. Te pido perdón por mi exigencia. Te pido perdón por mi exigencia. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por no respetarte. Te pido perdón por no respetarte. Te pido perdón por no respetarte. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por mis reproches. Te pido perdón por mis reproches. Te pido perdón por mis reproches. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por mi egoísmo. Te pido perdón por mi egoísmo. Te pido perdón por mi egoísmo. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por verte menos. Te pido perdón por verte menos. Te pido perdón por verte menos. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por no ver tus miedos. Te pido perdón por no ver tus miedos. Te pido perdón por no ver tus miedos. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por no comprenderte. Te pido perdón por no comprenderte. Te pido perdón por no comprenderte. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por darte mis cargas. Te pido perdón por darte mis cargas. Te pido perdón por darte mis cargas. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por lastimarte. Te pido perdón por lastimarte. Te pido perdón por lastimarte. Llama Violeta, llama Violeta,
llama Violeta. Te pido perdón por humillarte. Te pido perdón por humillarte. Te pido perdón por humillarte. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón por la perfección. Te pido perdón por la perfección. Te pido perdón por la perfección. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Te pido perdón y me pido perdón. Ahora es momento de limpiar la herida materna desde la injusticia. Repite en tu mente: yo libero la injusticia de mi madre. Yo libero la injusticia de mi madre. Yo libero la injusticia de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero el miedo de mi madre. Libero el miedo de mi madre. Libero el miedo de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero la culpa de mi madre. Libero la culpa de mi madre. Libero la culpa de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero la frustración de mi madre. Libero la frustración de mi madre. Libero la frustración de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero el favoritismo de mi madre. Libero el favoritismo de mi madre. Libero el favoritismo de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero el perfeccionismo de mi madre. Libero el perfeccionismo de mi madre. Libero el perfeccionismo de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero la rigidez de mi madre. Libero la rigidez de mi madre. Libero la rigidez de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero el autoritarismo de mi madre. Libero el autoritarismo de mi madre. Libero el autoritarismo de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero la hiperexigencia de mi madre. Libero la hiperexigencia de mi madre. Libero la hiperexigencia de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero el dominio de mi madre. Libero el dominio de mi madre. Libero el dominio de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero la imposición de mi madre. Libero la imposición de mi madre. Libero la imposición de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero la inflexibilidad de mi madre. Libero la inflexibilidad de mi madre. Libero la inflexibilidad de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero la dureza de mi madre. Libero la dureza de mi madre. Libero la dureza de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero los juicios de mi madre. Libero los juicios de mi madre. Libero los juicios de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero la hipervigilancia de mi madre. Libero la hipervigilancia de mi madre. Libero la hipervigilancia de mi madre. Llama Violeta, llama Violeta, llama Violeta. Libero la frialdad de mi madre. Libero la frialdad de mi madre.
Libero la frialdad de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero el señalamiento de mi madre. Libero el señalamiento de mi madre. Libero el señalamiento de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la desconexión emocional de mi madre. Libero la desconexión emocional de mi madre. Libero la desconexión emocional de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la falta de empatía de mi madre. Libero la falta de empatía de mi madre. Libero la falta de empatía de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la tiranía de mi madre. Libero la tiranía de mi madre. Libero la tiranía de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero el control de mi madre. Libero el control de mi madre. Libero el control de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la severidad de mi madre. Libero la severidad de mi madre. Libero la severidad de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la terquedad de mi madre. Libero la terquedad de mi madre. Libero la terquedad de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero las altas expectativas de mi madre. Libero las altas expectativas de mi madre. Libero las altas expectativas de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Me libero de la crítica de mi madre. Libero la crítica de mi madre. Libero la crítica de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Me libero de la insensibilidad de mi madre. Libero la insensibilidad de mi madre. Libero la insensibilidad de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la intolerancia de mi madre. Libero la intolerancia de mi madre. Libero la intolerancia de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero los ideales de mi madre. Libero los ideales de mi madre. Libero los ideales de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero las creencias negativas de las emociones de mi madre. Libero las creencias negativas de las emociones de mi madre. Libero las creencias negativas de las emociones de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la relación insana de mi madre con la energía femenina. Libero la relación insana de mi madre con la energía femenina. Libero la relación insana de mi madre con la energía femenina. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la relación insana de mi madre con la energía masculina. Libero la relación insana de mi madre con la energía masculina. Libero la relación insana de mi madre con la energía masculina. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la invulnerabilidad de mi madre. Libero la invulnerabilidad de mi madre. Libero la invulnerabilidad de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la intromisión de mi madre. Libero la intromisión de mi madre. Libero la intromisión de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta.
Libero la manipulación de mi madre. Libero la manipulación de mi madre. Libero la manipulación de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la exigencia de mi madre. Libero la exigencia de mi madre. Libero la exigencia de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la rigurosidad de mi madre. Libero la rigurosidad de mi madre. Libero la rigurosidad de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la falta de merecimiento de mi madre. Libero la falta de merecimiento de mi madre. Libero la falta de merecimiento de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero el sobreesfuerzo de mi madre. Libero el sobreesfuerzo de mi madre. Libero el sobreesfuerzo de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero las cargas de mi madre. Libero las cargas de mi madre. Libero las cargas de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero el exceso de fortaleza de mi madre. Libero el exceso de fortaleza de mi madre. Libero el exceso de fortaleza de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la falta de apoyo de mi madre. Libero la falta de apoyo de mi madre. Libero la falta de apoyo de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero el sabotaje de mi madre. Libero el sabotaje de mi madre. Libero el sabotaje de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la indiferencia de mi madre. Libero la indiferencia de mi madre. Libero la indiferencia de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la falta de atención de mi madre. Libero la falta de atención de mi madre. Libero la falta de atención de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Me libero de las comparaciones de mi madre. Me libero de las comparaciones de mi madre. Me libero de las comparaciones de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Me libero de la exclusión de mi madre. Me libero de la exclusión de mi madre. Me libero de la exclusión de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Libero la decepción de mi madre. Libero la decepción de mi madre. Libero la decepción de mi madre. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Me libero de vivir en el matriarcado. Me libero de vivir en el matriarcado. Me libero de vivir en el matriarcado. Llama violeta, llama violeta, llama violeta. Llave de luz, llave de luz, llave de luz. Ahora visualiza una llama rosada rodeándote a ti y a tu madre. En tu mente repite: yo, tu nombre completo. Te veo a ti, madre. Menciona el nombre completo de tu madre. Entiendo
Madre, que hiciste lo mejor que pudiste, que nunca aprendiste a ser mamá, que tú, al igual que yo, eras una niña que nunca le permitieron equivocarse, que eras una niña sobreexigida, eres una niña que se sintió juzgada, que se sintió menospreciada, eras una niña que nunca pudo abrazar sus emociones, una niña herida, una niña que normalizó el dolor, una niña con cargas, una niña que siempre se obligó a exigirse, una niña que se le exigió ser dura y fría, y que mi relación contigo obedece a nuestras propias heridas. Hoy me doy cuenta que tú eres la mamá que pudiste ser. Nuestras almas se eligieron para trabajar y evolucionar. Me permito ver tu dolor y sufrimiento. Me permito ver la herida de injusticia que sufriste. Reconozco este dolor. Este dolor, madre, es visto y reconocido. Tu herida de injusticia es vista y reconocida. Ahora lo veo, ahora lo entiendo. Te veo, madre, con ojos de amor y con mucha compasión. Te agradezco, madre, por darme la oportunidad de sanar a mi niño o niña herida. Ahora comprendo que era para que yo trabajara mis propias heridas. Gracias, gracias, gracias. Ahora, madre, me libero de toda lealtad contigo. Mi lealtad hacia tu dolor, mi lealtad hacia tu injusticia, mi lealtad hacia tu frustración, mi lealtad hacia tu frialdad, mi lealtad hacia tu insensibilidad, mi lealtad hacia la exigencia, mi lealtad hacia el sobreesfuerzo. Comprendo que todos estos conflictos te pertenecen. Me libero de las cargas que no me corresponden. Te devuelvo estas cargas que solamente tú puedes solucionar. Estas lealtades no las quiero y no las necesito. Rompo toda lealtad de injusticia. Rompo toda lealtad de perfeccionismo. Rompo toda lealtad de exigencia. Rompo toda lealtad de intolerancia. Rompo toda lealtad de favoritismo. Rompo toda lealtad de tiranía. Rompo toda lealtad de rigidez. Rompo toda lealtad de control. Ahora me libero de estas lealtades, las transmuto de mi cuerpo, dejo ir estas cargas y las libero con amor. Ahora visualiza una llama dorada y repite tu nombre. Yo, tu nombre completo. Entiendo que ya es momento de hacerme cargo de mis heridas. Te libero, madre, de la carga de sanarme y de rescatarme. Te pido perdón por mi parte de nuestra historia. Ahora me responsabilizo de ello. Agradezco las experiencias. Entiendo que estas experiencias me han hecho la persona que soy y que ahora yo me permito sanarme y rescatarme. Hoy me permito aceptarte tal y como eres, porque al aceptarte me permito aceptarme. Hoy me permito amarte tal y como eres, porque al amarte me permito amarme. Hoy te respeto
y me respeto. Y al ser compasivo contigo, soy compasivo conmigo. El verte satisfecha me hace estar satisfecho. Y al verte merecedora, me permito merecer. Hoy te libero y me libero de la herida de injusticia que nos une. Me permito sanar contigo. Suelto todo el dolor, suelto la injusticia y abro mi corazón. Y me permito tomar tu energía como tú puedes dármela. Me permito tomar tus bendiciones y decido estar en paz contigo porque así estoy en paz conmigo mismo. Honro tu vida como honro mi vida. Te amo, madre, y me amo. Ahora visualiza a tu niño o niña interior. Lo abrazas. Le dices que ya se puede permitir cometer errores. Que ya se puede permitir ser flexible. Que ya se puede permitir sentir compasión y empatía. Ya que tú vas a dar la libertad que merece y que puede tomar sus decisiones con confianza y seguridad. Ahora repite mentalmente tu nombre completo. Me permito ir hacia adelante con valor y seguridad. Me permito la empatía. Me permito ser flexible conmigo mismo y con los demás. Me permito ser compasivo conmigo y con los demás. Me permito abrazar mis emociones, ya que soy una persona inteligente y capaz. Dale las gracias a tu madre por esta sanación y te despides de ella. Ahora regresas a tu presente. Ahora entiendes que nunca fuiste un accidente. Siempre fuiste perfecto tal y como eres. Siempre fuiste suficiente. Siempre fuiste merecedor. Tienes todas las cualidades y bendiciones aquí y ahora. Ahora te permites descansar cuando lo necesites, sin sentirte mal por ello. Visualiza una llama dorada alrededor de tu cuerpo. Ahora entiendes que tu madre te amó como pudo y te dio lo que estaba a su alcance. Ahora vamos a salir del estado de meditación a la cuenta de 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Abre tus ojos. Esta meditación puedes hacerla todas las veces que desees. Se recomienda al menos 21 días para ver mejores resultados. Namaskar.